Hi. Pokhala m'Malawi ndikukhulupirira kuti mukuzindikira bwino kwambiri kuti kutchuka kunkhani yokhuza ndi nyimbo si chinthu chamasewera. Anthu ambiri amaononga ndalama kuhonga ma DJ, anthu ambiri amaononga ndalama kupita ku studio kupanga izi ndi izi, koma still more osatchuka. Koma bwanji nditakuwuzani kuti mu siku la lero ndakubwereserani formula mfundo zokwana 10 zimene anthu atakhala kuti asatira kuti abwere ndi nyimbo zapamwamba akhonza kutchuka mopanda kuhonga munthu wina aliyense. Tonse timadziwa kuti system yathu ya ku Malawi imakomera amene ndi andalama kale akahonge kwa ma DJ, akahonge kwa ma radio presenter, akahonge kwa ma TV personals, cholinga chokuti asewere nyimbo zawo. Koma wait a minute, ngati ndinoimba ndikukhulupirira kuti zimene ndikuyankhulazi mukuzisatira bwino kwambiri, chifukwa ndikukhulupirira kuti mukudziwa bwino kwambiri kuti si chinthu chamasewera kuti nyimbo yanu ikapezeke kuti yayikidwa pa radio anthu akuimvera, kapena ewsolo mwagawa nyimbo yanu ma WhatsApp, koma simakhabe chinthu chovuta kwambiri kuti anthu ochuluka azimvera be nyimbo zanu, azigawa nyimbo zanulo, ewse mulandire feedback ya mphamvu. Koma funso ndikumati mungatani kuti muboleze? Well, tiyeni mukhale pomwepo pamene ndiyambe mfundo number 1 mpaka mfundo number 10. Ndicho linga chakuti mutole mfundo zonsezo muzisatire, and I bet you it's so simple. Kutchuka ndi so simple. Tiyeni tikhale limodzi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Kuti munthu ukhale otchuka kunkhani yokhuza ndi nyimbo, kapena kuti munthu ubwere ndi nyimbo zabwino, chinthu choyambirira ngati ndinu oyamba kumene kuyimba is to develop your skills. Yes, kuyimbako muli nako, lusolo loyimbalo muli nalo, koma mukuyeneka kulitukula. Ase 4 hours ase tungopanga zonzo. Ngotraba dola imano mungaise wina. Koma nyimbo ima pa mavesi. Ndikanaika mavesi. Ase ai 4 hours ase wabira kale sinaje wanenelera lusolano wanenelera. Perekani nthawi yapadera muchite maphunziro a nyimbo, komanso muzichita ma practice kawiri. Fufuzani ma style a nyimbo zosiyana. Yeserani muone style imene kukupasani confidence, simukuziwa chuno komanso kaimbidwe ka nyimbo kamene muzaboleze. Number 2, set your goals. Mukhale ndi cholinga. Mupeze chifukwa chomwe mukufuna kupeza mu nyimbo. Mupeze zonse, cholinga chapafupi komanso cholinga chapatali. Cholinga chapafupi mukhonza kukhala ndi plan yanu kuti okay, ndifuna ikamatha mezi yokwana 6 ndikhale ndafikira zinthu izi. Komanso cholinga chapatali ndicho kuti ndikufuna ikamakwanisa 10 years ndikhale kuti ndafikira izi. Also not maybe let's not 10 years, koma at least 2 years. Ndifuna ikamatha 2 years kuchokera lero ndikhale ndakwanirisa zinthu izi. Zinthu izi zikhonza kukhala monga kuphunzira zida, kutulusa album, kuimba pamalo osiyana, kapena kupeza ma followers pa Facebook, pa WhatsApp, pa YouTube, pa TikTok, pa Instagram ndi malo onse amene mungakwanise kutolera ma followers. Kukhala ndi cholinga chodalirika komanso chokhazikika kuzakupangisani kuti muzikhala ndi chidwi chambiri ku music career yanu. Pa number 3, kupanga nyimbo za original. Kulemba komanso kuimba nyimbo zanu zimathandiza anthu kukuziwani ndi njira yanu komanso kamvekedwe. Yeserani kuimba nyimbo zachamba zosiyana komanso kuimba ndi anthu osiyana kuti mufikire anthu ambiri. Izi zimathandiza anthu omwe amakonda enawo akudziweni. Anthu ambiri amayankhula kuti makolabo sangakupitise patali, koma I bet you pali oimba ambiri ku Malawi kuphatikizapo oimba ngati achina Black Nina amene anadziwika after kupanga ma collaboration. Pali oimba ambiri ngati achina Young Love, achina Young D, anthu ochuluka kwambiri amene adapeza mwayi after kuchita feature oimba ena. So musaope kufunsa makolabo, tolerani ndalama akakutchajani, pangane nawo ni kolabo. Amene amakonda oimbawo amvera dzina lanu alidziwa. At the end zapeze kuti tsiku lina lake akuzindikirani mwa simple kwambiri. Mfundo number 4, kulumikizana ndi ena. Kulumikizana ndi ena monga oimba, akaswiri mu nyimbo komanso anthu ena ozisata nyimbo kuti mukulise malire anu kwa anthu. Muzipezeka mmalo omwe muli mikumano ya oimba kuti mupeze anthu amene
akhonza kukuthandizani. Namba 5, zilengezeseni nokha. Gwirisani ntchito ma social media ngati Facebook, TikTok kuti anthu apeze information yokhunza inuyo. Gawani nyimbo zanu komanso ma videos kawiri komanso kulumikizana ndi anthu okusatirani kuti mupange ubale wabwino. Izi zitu ndikutanthauza kuti ngati muli ndi Facebook page mukhonza kumalowa live muzichita post pafupi anthu azikuziwani like kuti okay fine kuli oimba zina lake Sam Mavita ali ndi page zina lake Sam Mavita pa Facebook. Now aliyense aziziwa kuno kuti okay adawa lese anthu akhuza kumaziwa kuno kuti okay adawa ndi a friend pa Facebook amachita post nkhani zabwino achita drop nyimbo tikayimvere. Mukona mmene zimakhali right. So number 6, kuimba pa stage. Onesani luso lanu poimba m'mikumano. Kuimba ma live show sikuthandiza kuti anthu akuziweni kokha komanso zimathandiza khomfi pa gulu. Izi zimafunikira kwambiri. Ngati munthu umangopezekano kuti umangoimba kuchipinda kapena mu studio koma sunaimepo pa gulu, ukamayimba m'mikumano ukamafika m'mikumano ing'ono ndikumayesera zimathandiza nokuti ukazakhala kuti wapasidwa big stage like Sunday Music Festival or Lake of Stars mwachidule mwachisanzo, zizathandiza nokuti khomfi yanu izakhala kuti ili high. At the end mukhonza kuzapezeka nokuti mwachita perform koyamba pa gulu koma mwapanga perform bwino kwambiri. Pa number 7, kufunsa maganizo a anthu ku nkhani zokhuza nyimbo. Muzilandira maganizo onse amene anthu akulandira ku nkhani zokhuza ndi nyimbo zanu, regardless kuti malangizo ena ndi abwino kapena ena oyipa. Munthu sangakonde nyimbo zanu zonse, koma ngakhale ngatataka kuti wakonda nyimbo yanu ina olo else wamvera nyimbo yanu kungopeza nthawi yake yokha ndi kumvera nyimbo yanu, mutenge kuti ndi step yoyamba yofunikira kwambiri. Ngati mwagawa nyimbo zanu pa WhatsApp for example ndiye anthu ena amvera nyimbo zija and alankhula negative words, tengani ma negative aja achiteni work out muone kuti mubweresa zosintha zotani. Perekani nyimbo kwa anthu musanaituluse. Anthu angapo amene amazisata za nyimbo afunseni nyimbo ili motani. Ngati angakuzeni kuti nyimbo sili bwino musaituluse, musakakamire please. Kakonzeni mene mukwenekano kukakonza. Mukhale opirira ndi olimbikira. Mfundo number 8. Bwanji tisanapitire kutambasula mfundo yokuti mukhale olimbikira ndi opirira, ndipemphe kuti ngati simunachite subscribe pa Sam Mavita TV. I don't know. Ndikhala ndikupanga ma videos abwino kwambiri komanso ndakhala ndikupanga ma videos abwino kwambiri. Kusogoloko zinthu zikubwera better and better. Chimene ndingapemphe ine ndi chakuti mukhale kuti mwachita subscribe kuti ma videos onse akusogoloko asakuphonyeni. Back to the video. Mukhale opirira ndi olimbikira. Nyimbo zingathe kukukhumudwisani. Nyimbo zanu zomwe mwaimba zikhonza kukukhumudwisani. Mwachisanzo pamene mwapasidwa feedback yokhumudwisa kapena yonyozedwa, muphunzire muzolakwika zanu ndipo muvomereze pamene ena akukukonzani. Zisakhale kuti ena alankhula kuti koma nde voice yanu ngati malira nthawi moyo mwambe kumutukwana munthu uja pa Facebook else mwambe kumopyeza kapena pa WhatsApp else wheresoever. No, sizifunikira zimenezozo. Pa number 9, musaleke kuphunzira. Khalani atcheru, satirani mwachidwi nkhani zonse zimene zikuchitika zokhuza nyimbo. Pitani m'mikumano imene anthu akuphunzira nyimbo, phunzirani mmene mungapangire promote nyimbo zanu m'masamba anchezo kuti mutukule nyimbo zanu. Pa number 10, khalani inuyo. Pamene nyimbo zanu zikuoneka ngati anthu angapo, anthu mwina 10, 15 ayamba kuzimvera ndipo anthu amba kukukondani, anthu amba kukusatira ndipo anthu amba kukumvesesani, mukuyenerekano mukhale inuyo. Musazitukumule, musazipase matako, musayime pachulo ndi kuzipopa, musasinthe khalidwe lanu. Ngati munali munthu wabwino pa nthawi imene musanatchuke, mukhalenso munthu wabwino yemweyo pa nthawi imene mwatchuka anthu akukudziwani. Izi zimathandiza kuti anthu ochuluka kwambiri azikupasani ulemu komanso anthu azilemekeza luso lanu. Kumbukirani kuti kutchuka kapena kuchita bwino mu ulendo wa nyimbo zimatenga nthawi yayitali kuti muboleze mu nyimbo. Siku lina muzayiphula and uyu akhonza kuzakhala inuyo mukuchita raise award. Uyuyu akhonza kuzakhala inuyo
muli pa show uyuyu akhoza kuzakhala inuyo mutatenga chigulu cha anthu kwambiri onse akukusatirani pambuyo pano and uyuyu akhonza kuzakhala inuyo anthu ochuluka akuyang'ana maso pa inuyo pa stage and uyuyu akhonza kuzakhala inuyo and tsiku lina inuyo muzadya zakonsoma koma please zikazakhala kuti zakuyenderani musazayiwale amene anakuwuzani mfundo zonse zokuti mukhonza kutchukira. Sam Mavita TV, this is more than just entertainment. Please onerani ma video enawa. Thanks, bye. Baby, get lost and I go see ya. Baby, get low. Baby, get low. The bag will go down. Oh, baby, get low. Yeah, yeah, baby. I see. Inayomba yanga ndaisesa bro. Kama I said 4 hours I said ungopanga zomwe. Ngo travel dollar imwe no mugaise kwina. Koma nyimbo ima